nos dedicamos al transporte desde siempre. Mi padre era el típico autónomo que tenía su camioncito y que poco a poco, bueno, fue incorporando camiones, familia y camiones, fue incorporando en su proyecto de familia y profesional hasta el día de hoy. Sin Volvo creo que nunca hubiésemos llegado a donde estamos, porque nos ha transmitido siempre los mismos valores que nosotros ya teníamos, con lo cual ha sido muy fácil tener claro que es el camión que necesitamos, los resultados que necesitamos, el vehículo ideal para la compañía de transportes que nosotros tenemos, en la cual, pues bueno, nosotros hacemos rutas largas de internacional, hacemos nacional y hacemos distribución. Nuestros conductores son personas muy profesionales y enseguida han captado los detalles. El tema de iluminación, el tema de detalles interiores que lleva a la hora de un bienestar que se ha conseguido, a diferencia de lo que ya entendíamos que era la excelencia. Y luego pues podemos sumar el tema de detalles de la digitalización con respecto a toda la información que el vehículo te va transmitiendo sobre la marcha, cómo el ordenador transmite de forma eficaz y al detalle una información que para nosotros, para las empresas, es fundamental y bueno, en ese sentido muy contentos. Sin duda estamos ante el camión del futuro, ante un camión que viene a cubrir todas nuestras necesidades, en todos los sentidos está a la altura de las circunstancias. Y eso para nosotros se llama fidelidad y confianza en Volvo.